Ma olen Anna Sooveli. Ma olen üks kokutav hunnik õnnetust, kes tahab saada rajuks ja kuulseks räppariks. See on ka täiega olla käinud. Kokutav räppar või come on. See tulemus ei ole sinu vääriline. Mina klassijuhatajana, ma ju näen teatavid ohumärke. Sa räägi minuga. Mis su ülikooli plaanidest saab anna? Mis ma hakkamegi ükssarvikul kasvatama? Õpin printsessiks olema. Lasen endal närvid välja opereerida, et ise enda emaks saada või ma tahan midagi muuta. Ja ma räägin teile sellest koolilõpusuvest, kui kogu maailm täiega hulluks läks. Minust saab moekunstnik. Selge. Isa on hulluks läinud. Kus ta lihtsalt lämab seal? Tuli ülikoolist ära. Oleme siit laalt vedanud. Anna Sooveli! Anna Sooveli, Anna Sooveli, kuhu sa lähed? Muidu sa läheb põnestele võistluse kinni ja oled opstaar valmis või? Ues seisab naine, kes on omal alal kindlalt pestinud. Aga kas te olete valmis ainukeseks naisrapperiks, ha? Sul on koolipäev täna. Ja nii vähe on meil finissini jäänud. Sa ei ole see inimene, kelle ma kunagi mängumast ruudust vandusin. Nõrk oled. Nii et õpi parem nõusid pesama. Ära lase endale kärbsed pähe ajada. Ja mina olen seksabilne. Ja me paneme selle motherfucking battle lukuna. Siin ei ole mingi küsimuski, sest me oleme treenitud vennad. Me teame täpselt, kes me oleme, kus me tuleme ja miks me siin oleme. See kõik võib olla ühel päeval sinu. Anna Sooveli! Mu suund on läbi macho müüride nagu Jean Tarkin koer. Ma pilvastan iga vuntsi, iga pässi. Ma võtan need võidud, karikad, lepingud ja käsi. Pyhäkud on koos. Need on, need on, Kelmiküla loo. Kelmiküla hoo, pyhäkud on